Muchas gracias, José Luis. Gastaré los primeros 20 segundos de estos 5 minutos en contaros que es un placer estar por segunda vez en Innova Carretera, presentando algunos de nuestros desarrollos y haciendo una breve reflexión. Ojalá cuando comenzamos nuestros desarrollos hace unos años existiesen herramientas como la CPI y otras que se están desarrollando, porque nuestro camino hubiese sido bastante más sencillo. ¿Por qué lanzamos el desarrollo que os venimos a presentar hoy? Pues la seguridad vial en periodo nocturno considerábamos que era un tema muy importante. En datos de 2011, que ahora mismo son bastante similares en términos porcentuales, el 42% de las víctimas mortales en zona interurbana se daban por la noche. Y cuando circulamos por la noche, algo que nos ayuda a mantener nuestra seguridad y nuestra vía son las marcas viales, captafaros y señales verticales. Es decir, desarrollar tecnologías que permitan un mantenimiento adecuado en base a criterios de coste-beneficio era algo bastante interesante. Y en el caso de las marcas viales nos encontrábamos con sistemas dinámicos en el mercado que presentaban la siguiente problemática. Esta es una gráfica real de mediciones de dos sistemas de la misma tecnología, de dos empresas distintas, midiendo la misma línea el mismo día con distintas repeticiones. Midiendo la retroreflexión, disculpad. Nos encontrábamos con medidas no repetitivas y no precisas, como se puede ver en la gráfica. Es decir, el que tiene que tomar las decisiones, el que tiene que aplicar los presupuestos para la conservación, por ejemplo, de la marca vial, no podía confiar en este tipo de información. Quizás esta gráfica es un caso muy extremo, pero es una problemática que aquellos que estáis involucrados directamente en el tema seguro que conocéis. Con lo cual nos planteamos el siguiente reto: desarrollar un sistema dinámico que como primera premisa cumpliese las prescripciones técnicas de la normativa actual, es decir, fuese capaz de medir la retroreflexión de acuerdo con la norma europea N1436, que tuviese las 4 características principales: repetitivo, preciso, más eficiente y, oye, ya que desarrollamos un sistema nuevo, que mida más cosas que lo que medían los sistemas anteriores. Repetitivo, ¿en qué se traduce? Que sea independiente de la dinámica del vehículo durante la conducción. Hablamos de sistemas que circulan a la velocidad del tráfico y que tienen que capturar una cantidad de datos muy importante. Si el sistema se equivoca una décima de grado en cualquiera de los ángulos que tenemos que cumplir, mínimo estamos induciendo un error del 10% de los valores de retroreflexión. ¿Qué puede generar un error de ese tipo? El número de personas que vayan en el equipo de medida, la variación del peso durante el ensayo, por ejemplo, combustible, del depósito de combustible, pero sobre todo las variaciones por la propia conducción, cambios de rasante, curvas, frenazos, aceleraciones. Todo eso hace que si hacíamos 2 pasadas en el pasado con el mismo sistema no se iban a producir en las mismas condiciones y las mediciones iban a ser completamente distintas. Y el objetivo cumplido. Aquí tenemos uno de los requerimientos que nos ha impuesto uno de nuestros clientes. La misma línea medida 2 veces de forma consecutiva el mismo día con 10 minutos de diferencia y podéis ver cómo en un tramo de 10 kilómetros ambas pasadas son prácticamente del 100%. Es decir, si controlamos esa dinámica del vehículo podemos asegurar una medida repetitiva. Y además precisa, porque si la comparamos con nuestro elemento de referencia, que es el retroreflectómetro portátil, nos encontramos con errores medios del entorno del 6, 7, 8% de media, que es más bajo que la variabilidad que tienen los sistemas estáticos. Con lo cual no solo es que siempre que mida obtengo el mismo valor, sino que ese valor es muy cercano a la realidad, con lo cual me puedo fiar de él y puedo tomar decisiones en base a sus valores. Que además sea eficiente, medida a la velocidad del tráfico, independiente de la iluminación externa, independientemente del conductor. En el gráfico que tenéis a la derecha tenemos un esquema genérico de los sistemas que había hasta ahora, en los cuales su rango transversal de medida era muy estrecho. Es decir, tengo que asegurarme que mi elemento de medida está encima de la línea, porque si no puedo perder datos. Hemos ido a un sistema que tiene un ancho de medida transversal cercano a los 5 metros. Significa que mientras yo circule por mi carril, voy a ser capaz de adquirir información sin ningún tipo de problema. Eso además me va a permitir ser más eficiente, porque no solo voy a coger una línea por pasada, sino que por pasada voy a poder medir 2 líneas, la que tengo a la izquierda y a la derecha de mi vehículo. Si son dobles las voy a medir de forma independiente y voy a poder medir los símbolos que tengo en el centro del carril, que quizás en algunos entornos, especialmente el interurbano, sean los grandes olvidados, pero un símbolo que represente un stop, un límite de velocidad o un paso de peatones en una travesía
creo que tiene una relevancia en cuanto a seguridad bastante importante. Al ser sistemas basados en visión, podemos medir el ancho de la marca vial y podemos hacer un inventario completo del marcado vial, dando posiciones de inicio y fin de cada tipo de marca, ya sea una marca sencilla, doble, continua, discontinua, etcétera. Que además nos dé más parámetros de medida, como comentábamos, podemos medir los símbolos, dar su posición GPS y medir su retroreflexión, para que cuando haya que desarrollar labores de mantenimiento no solo repintemos las líneas que hay que repintar, sino los símbolos que son necesarios. Y además podemos evaluar la visibilidad de los captafaros u ojos de gatos que están en el pavimento, porque no olvidemos que una marca vial que funciona al mismo tiempo bien en seco y en mojado es una quimera, es prácticamente imposible, que tenga las mismas prestaciones en ambas condiciones. Por eso muchos países confían en el captafaro para la visibilidad en mojado y en húmedo. Es un sistema conjunto, con lo cual tenemos que ser capaces de evaluarlo simultáneamente. Y nada más, muchas gracias por vuestra atención. He intentado ser lo más rápido posible. Muchas gracias.